Campurin slime sama bubuk salju, cek. Oke guys, kita bakal bikin dulu saljunya. Nah, caranya tuh gampang banget. Bubuknya tinggal dikasih air aja, terus nanti bakal ngembang kayak gini. Lihat tuh guys, beneran mirip sama salju kan? Kalau udah kayak gini, langsung aja aku campurin ke dalam slime-nya. Nah, anyway, kalian tuh tahu nggak sih, dulu tuh slime yang pakai snow kayak gini tuh sempet viral banget. Bahkan aku tuh juga udah sempet nyoba bikin, tapi gagal guys. Nah, makanya sekarang aku bakal coba lagi nih. Ini saljunya udah kecampur rata, jadi aku coba kasih warna dulu. Tapi ini kayaknya bakal berhasil sih, nggak kayak 2 tahun lalu pas aku awal coba bikin. Ternyata beneran berhasil dong guys. Lihat tuh, ini teksturnya kayak ada saljunya beneran. Seru banget maininnya, soalnya slime-nya tuh jadi bisa dibentuk-bentuk gitu.